No easy. No be some parents sef wey dey Europe, some of them dey abandon their children for Nigeria, but you choose to carry me enter Europe. So I just want to appreciate you for everything wey you do for me. So thank you. Thank you so much. Chai, my country people. Ha! As I just dey watch this very video, like, I just dey imagine the joy wey this boy, like, this young boy dey feel for e heart, my country people. This life is good to be good, and this life, e good say make we dey learn how to appreciate. When you know say that thing wey you no fit do, and you come see who do am for you, appreciate God. Appreciate that person because e no easy. Many people, many mothers dem dey this Europe wey be say dem don leave their children for Africa ever since all these years. Some even dey plan to carry their children come here, but dem no fit. Not because say the money no dey, but because of one thing or the other, maybe the connection no tight reach, all those kind of stuff. But now see this our beautiful sister Chantelle Channel, the way she take carry this e pikin come Europe, and ever since wey this woman take carry this her pikin come Europe, my people, this e pikin so-called Precious, so my people, e dey very so appreciative. Like, this boy dey appreciate im mama say e do well, like, im mama try. All e dream wey e dey dream for Africa then, im mama come carry all of them come to pass. Im mama come make all the dream come to pass for am. Make una watch this video to the end, make una for see how this boy take dey appreciate the mama. Like, guys, I know the joy wey this woman also go dey feel between her. Yes, as a mother, if you be mother for the house and you don born, you get children, you go understand wetin this woman go dey feel, and you go understand wetin me myself dey talk. So una know wetin e take, like, you dey see your pikin for where you dey, your pikin dey where you dey, and you yourself, you dey see am often and often, all those kind of stuff. You no dey think am say, "Ah, my pikin dey Africa." You no dey think am again say, "My pikin, I no know where e go dey now, make e no go join bad thing, make e no go do wetin e no suppose do, or make e no go put hand for wetin e no suppose put hand." But right here with you, your pikin dey here with you, you no know wetin God do for you. Just like the way this boy just dey appreciate the mother, say the mother finally, finally, all e dream, e carry am comes to pass. Like, wetin you say make God do for you wey never do for you. The way this boy take come Europe, my country people, e just be like who just from backyard enter house, like those kind of stuff. E no stress am because e just enter like say na just, you know, all those kind of stuff. Meanwhile, other people dey wey be say dem pass through hell before dem even enter abroad or before dem even enter Europe. Una see this boy own so, my people, hey, the thing, the way him take dey appreciate the mother, im mama every time, the thing, oh my God, e dey really dey touch me and e dey very so emotional. Well, guys, make I drop the full video for una, make una watch am. And in case if una wan see more of their video, make una just sofri go their page, Chantelle Channel fans page. Una go see everything. And this boy also, e dey very so funny. E dey very so funny for any video wey e dey do. And I dey like to watch this boy also. I no just know why. Anyway, make I drop this very video for una. Make una watch the video. I go see una again for my next update. Abeg, make una share this video. I know say many mothers dey wey be say dem dey find way like this, wey be say their children go still dey with them, dey happy together, dem dey laugh together, dem dey play together, because your children na your best friend, your children na your best, like, na your bestie, bestie ever. Wey you with am go dey play, wey you with am go dey rapport, wey you with am go dey gossip together, wey you no go hear for outside. Anyway, make I drop the full video for una, make una watch am, okay? See you all in my next video. Bye, guys. Hey God, I remember I come carry Precious comot for this house. I don tire for this. Precious dey come up with different things. Ah, wait, you dey cry? I love you. Hi guys, how you are doing? I hope you guys are having a great day. As for we, we're doing good. So today, what I mean, abeg carry your shoulder comot for, carry your head comot for my shoulder. I dey feel it. Precious, I go slap you. Na wetin I get be this. So this guy, he don turn himself to baby. If even him with Lulu, I don't even know who worse pass. And this boy old age, dey do like small pikin. I don't understand. Eh, If Precious dey do like this, you know say he want something. No, I don't want anything. So why you come dey hold me like that? I just want to appreciate you in front of the whole world for making my dreams come true. Precious with drama, God. Wetin happen? Eh? You know say, time I dey Nigeria, I don dream to go watch ball for stadium. So, the time we dey go one man shop, Friday shop, go dey look ball. Yes, everybody go dey shout for there. All my thing wey dey my head now, as in I dey wish say I dey inside the stadium with them, as in dey watch the ball, all those kind. So the time wey we come go Spain, I no know say the thing don even, as in the dream don even dey near sef. So I know, I just want thank you for making my dreams come true. No, no be all mothers go fit do wetin you do. So I'm proud of you. So proud of me because that means say you no go stadium, you no dey proud of me or what? No, I don dey proud of you already now. Nah, since wey I enter Europe now. So everything wey you do for me, you know say no easy. No be some parents sef wey dey Europe, some of them dey abandon their children for Nigeria, but you choose to carry me enter Europe. So I just want to appreciate you for everything wey you do for me. So thank you. Thank you so much. I love you. This boy dey cool. Hey God. I remember I come carry Precious comot for this house. I don tire for this. Precious dey come up with different things. Ah, wait, you dey cry? I love you. Thank you so much for making my dream come true. In fact, I no fit do this video. I dey emotionally. You no dey emotionally ready? Yes, I no fit. Wait o, we come here to come do video. You use your own take spoil. As you spoil this video, so you like am? No, I no fit do the video again. Come, come here. Come sit down. Come. Ah, you dey cry. Hey. See like say I carry this boy go Sakia. Dem go check wetin dey head. All right, I don hear you. Thank you, thank you. You don't, no come dey make me dey cry for here o. Hey. No, thank you for making my dream. Yeah, I don hear. You don do. You don do. You don do. Precious. You don do. I don dey short of words. I don't even know what I even talk again. Ah, God. Okay. You know one thing what I need from you? Wetin be that? I just want make you make me dey more proud than the way I am already. Because before you come from Nigeria, so many people dey for that Nigeria wey be say, man, young guys of your age, some of them go join cult, some of them go dey misbehave, dem go fight. I no hear say na so Ogbas arrest you one day, or na so you go fight, or na so you go thief. So for that, you've already, you know, made me proud as a mom. You understand? So I dey very, very happy say you dey happy and you enjoy the vacation. Apart from the food wey you talk say e no good, Spanish food wey you say e no good. So you be big boy, you dey cry for front of the whole world. They will give you name yourself. My God. So this video, na make I post am? Make I post am? Post am na. I want thank you for front of the whole world. Okay, I don. Guys, I beg, the video wey we want to, we'll continue am maybe next time, maybe tomorrow or next tomorrow. Yeah? I don't know. I no fit do this video again. Bye bye.